Mbala tsara atsika jiaby agnaranaka Honora zaho tsaiky magnano tsotsotra hely ho an'olo zegny fanagnaraka za tato dia ahaizana za réseaux sociaux resaka tantara magnano fait divers magnano true crime ataoko amin'ny teny gasy bon efa feno 304 tsika amin'ny Facebook dia zany any te hisaotra anareo misaotra betsaka tsy hay atao hisaotra anareo fa merci beaucoup ko olo 300 zegny natao devant za dia za mivolagna fa zany any ty volagna hoe le raha zareko ato ohatra hitanao mety raisiny diresa ho anao zegny mahita fa tsy tokony zaraigna le raha zareko ato dia impody aminakaty fa zany any ravoravo sady saotra ho an'ny olo zay mandray za reny mandray za zoky mandray za zandry mandray zao karaha olo eny efa hela la famille merci beaucoup anareo ato magnaraka za lehilahy viavy samy managna placinazy tsy olo farany manam-pagnahy za mitantara raha aminareo ato fa zandry olo tsotsotra madinidinika dia nagnanognano hely tamin'ny Facebook tato nagnanognano hely tamin'ny réseau nefa tian'olo raha zareko za matoky tsara misy aminareo agny tegna tia hita za en vrai za koa tia hitanareo en vrai fa angatagna amin'ny zagnahary tsy ho ela raha tsaiky magnangy à l'âge de 8 ans izaboakanareo misary ty dia le lehilahy ty à l'âge de 40 ans bon tsy olo fianakaviagna raiky ary tsy zafy na zanany ro boakanareo misary ty fa olo fivadiany samby ahinina atsika niany tandrigny tantara ty fa tantaraiko fizy ty fotony mbola maro amin'ny fianakaviagna mbola maro ray aman-dreny miaccepter raha karaha ty Yémen tany volaniko eto marikitra en Arabie Saoudite dia le lehilahy ty saoudien ko en Arabie Saoudite edy koragna ko amin'ny tany mbola tsentriko hoe tegna ny vilindreo mbola hitagna olo tegna ny mahantra tegna ny pauvre tegna ny hoe azo lazaigna miaigny amin'ny condition tegna ny hoe mampalahelo be dia le lehilahy ty andraraiky nandeha tamin'ny tany nisy le tsaiky magnangy ty le tsaiky ely ty izy koa fa nahita izy nagnantoko izy nandeha nagnantogny ray aman-dreniny tsy izy nantogniny fa le ray aman-dreniny nivolagnany hoe tiako zany kanareo izy karakory za volagny mafaka magnefa dotinazy za mafaka magnefa marinazy ohatsika ho an'ny ray aman-dreny zegny normal direct mirefuser satria mbola tsaiky magnangy l'âge de 8 ans koragna atsika ito tsy zegny nataony ray aman-dreniny fa tegna nitohizandreo le koragna dot le koragna maharo izy atsika gasy dia eo amin'ny valeur ny vola $6000 €6000 io zegny le vola ndraiky vola fa le zaza à l'âge de 8 ans koragna izy koa fa nagnano karaha igny ary saraboko anareo misary ty saraboko anareo amin'ny vidéo ty io tegna ny sarinasy tamin'ny mariage le ny organizendreo satria le ray aman-dreniny mihitsy ndreo nagneky nangala le vola la famille zegny tegna ny nankasitrika hoe le tsaiky hely andeha hagnano mariage amin'ny lehilahy izy aboko anareo misary io natao le mariage vita mariage amin'ny nuit de noces satria koa fa vita mariage le viavy mandeha magnaraka le lehilahy tamin'ny aligny andran'ny mariage ndreo fo nodiany nialan'ny ray aman-dreniny satria raha momba izy jiaby nandeha naterigny tamin'ny tany misy lehilahy dia tamin'ny andran'igny fo izy maty satria hoe efa vadiny izy dia nataony zegny raha tiany agnanaovagna izy jiaby fagnolagnana koragnatsika eto naholany eraka zay vitany le tsaiky magnangy ary toragna tsy conscient fekiny le tsaiky magnangy indesigny talo hôpitaly ko fa natao examen jiaby ndray izy maty ary tsisy moyen fekiny tokony navelomany satria naro le raha nataony le lehilahy io izy ary tagnatin'zegny koa fa natao autopsie hita fa tegna ny feny déchirure izy tsaiky magnangy l'âge de 8 ans zegny atsika tsara raha jiaby mbola tsisy raha mbola zazamena azo lazaigna arany fa izy tegna ny hoe nataony forcé mihitsy le tsaiky ary malheureusement tegna ny maty le zaza tsy ino avy ny koragnatsika eto à l'âge de 8 ans koragna eto fa mbola tegna ny misy ny ray aman-dreny mandefa zanany mandeha manambady alors que le tsaiky mbola managna droit andeha hiaigny fahazazagnanazy ary matetiky miteraka impact matetiky miteraka na raha volagnico tsaiky fa matetiky miteraka amin'ny fiaignanazy misy impact mare le zaza miaigny resaka violence raha ambala hely igny indesiny mahay be le olo miaigny fagnolagnana satria le fagnolagnana io tsy basiny vatagna forobatiny fa isaka amin'ny saigny jiaby anao koa nagnaraka jusqu'à ny farany sorata hoe satria zany tsy sensibiliser le olobe tsy conscient amin'ny raha karaha ty tsy conscient hoe ino marigny le impactiny raha
andesina andeha ataony indesiny amin'ny zanany. Le olobe tsy mandray andraikitra, le olobe tsy conscient amin'ny raha karaha zegny. De zany ihany koa tia mipahery le olo za matokitra raha tsy araikitra hoe olo nangigny miaigny tamin'ny resaka fagnolanana magnaraka zato. Tia mipahery anareo aby igny za de courage fa lalam-piainana io de anao miezaho mahery amin'ny fiainagnanao andavanandra, surtout amin'ny zanakanao, iezagna be zanakanao ho feno sécurité. Raha azo atao tegnany arova zanakanao, arova mba tsy ioava amin'ny taranakanao le raha niaignanao. Mba fiarely za tamin'le firifirizy fosifosiky ty satria hitanareo raha agnabondoanaka presque za fondro magnano izy le aboko nareo. De misy fotoagna za tegna kamo zegny avianisy kofa lera voloara izy io taly nataoko satria za ty bokany zaza tututo zegny zahavako de volagno karaha ty mety vitako volagno festy adignako za teto niza histoire nampalahelo tanareo mos nakakaraha malahelo io karaha io atrendrika agnanovagna izy le taly zegny izy ty dila raha mora crochet fo nisy taminareo tao dila nagnotany hoe mba tsara zegny hoe de alo volagno abokako hely karaha nagnanovako izy ty agny le nagnanovako zegny tamza nagnano crochet ty taloha izy ty mo zegny tamza nagnano izy tsy vako tsy zarizareko de tafara amindray niova lamody sy zarizaregna igny zarizaregna izy igny zafa magnampy vita amizay taly karaha io izy kofa vita bon chaque sa hitanareo fa atao simple fo quoi agnapetraka izy amizay. Bon malheureusement tsy naso karakory fagnanovagna crochet igny fa izy ndraiky raha tsy sarotro karaha magnano tapis. Ohatranareo mahay magnano tapis karaha igny atao magnano izy ndraiky tsy ela le normalement za koa agnano izy disait 30 minutes fa izy fa vitako farany hela lera raiky fa za teto mbala nagnanognano vidéo raha farany tsy hefako baka resaka vlog ty tegna marigny za tsy mahavita magnaboboaka donc tanao mety gagagaga fo misy olo sasany amin'ny contenu naka fa za tegna tsy de magnaboboaka ivelany na raha karakaraha zay de izy commence fa hitako zara izy zegny koa zaza edy nateraka efa raiky 9 mois igny 9 mois miambigna andra satria efa commence hitahita manko le atsaragna azy sa karakory agnabognabo io fo finoagna hitanareo raha orange igny nagnanovako izy voilà karaha igny zegny le résultat c'est pas joli tanareo misy le atao somary lacolle devant za tsy de maharitry lacolle tanareo kofa magnano perruque le tegna ny colligna aloha igny za nagnano zegny hazalahy za agnatin'ny aligna raiky mbaraka anao zegny magnoatra fo tsy haiko asa tsy mety amin'ny aignanaka resaka lacolle io fa resaka perruque tsy haiko feky raha magnavanagna za ty tegna marigny za karaha tsy magnangy za ndraiky magniry za ndraiky tiako mizaviavy mahay misandry io attention anareo fa za tompony zegny misy raha tsy magnavanagna za misy raha tsy mahazatra za donc j'accepte za efa karaha io za efa karaha ty donc tiavako amin'ny le cadence ny aignanaka koa cadence ny fiaignananaka fa za tsy magnegna le tsy takako za tsisy olo ifagniazako za fiaignananaka